大家好，我是杨听话。今天我们来学习 HSK 5级第18课，抽象艺术美不美？现在我们看生词，第一，抽象 abstrak。第二，古典 artinya klasik。第三，欣赏 menikmati。第四，布 kain。第五，规则 aturan。第六，派 golongan。第七，作品 artinya karya seni。第八，sah artinya menciprakan。第九，极其 sangat。第十，神秘 misterius。第11，丑陋 jelek。第12，自由 bebas atau kebebasan。第13，设计design。第14，组 kelompok。第15，服 ini adalah kata satuan yang berartikan gulungan。第16，出自 artinya masuk dari atau keluar dari gitu. Oke. 第17，业余 amatir。第18，婴儿 artinya bayi。第19，猩猩 gorila。第20，涂鸦 graffiti。第21，签 tanda tangan。第22，其余 artinya sisanya yang lain。第23，身份 identitas。第24，确认 mengkonfirmasi。第25，随手 artinya secara acak. Nah, 第26，分辨terbagi gitu, terpencar。第27，灰 artinya apa ya, menggoyangkan gitu, melambaikan gitu。第28，可见 bisa dilihat。第29，哪怕 kalau。第30，元素 elemen。第31，调整 artinya mengatur ulang lah, revisi。第32，位置 posisi atau lokasi。第33，含义 artinya arti atau makna, maksud gitu. Bisa juga ya. Pokoknya artinya maksud, makna gitu. 第34，区域 artinya area atau wilayah。第35，活跃 aktif。第36，布局 komposisi。第37，事实 fakta。第38，目前 sekarang。第39，证据 bukti。第40，话题 topic。OK，现在我们看课文。对有些人来说，抽象艺术没有古典艺术那么容易欣赏，画不上那些不规则的这块线条，实在看不出有什么意义。抽象派画家的作品中，经常见到好像随便撒上颜料而形成的画作，在有人看来极其神秘，甚至丑陋。有人却从中感受到对自由、对生命的
赞美。Oke, artinya uh, bagi beberapa orang, karya seni abstrak itu tidak dapat dengan mudah dinikmati. Lukisan yang ada di atas kain itu seperti nggak beraturan warnanya, garisnya juga nggak beraturan. Sebenarnya juga nggak tahu maknanya itu apa gitu. Uh, Karya seni abstrak uh, kelihatannya itu dibuatnya seperti kayak mencipratkan uh, cat-cat warna secara asal gitu oleh si pelukisnya, dan bentuknya pun juga dibuat asal sama pelukisnya. Ada orang yang menganggap bahwa lukisan ini sangat uh, misterius, bahkan jelek. Ada orang yang bahkan dapat merasakan suatu kebebasan dan uh, memuji kehidupan gitu setelah melihat lukisan ini. Oke, okay? 研究者设计了一个有趣的实验。志愿者的任务很简单，每个人会看到两两一组出现的一些图画，每组中一幅出自著名抽象艺术家之手，另一幅是业余爱好者、婴儿、黑猩猩或者大象的涂鸦。志愿者必须判断每一组画作中自己更喜欢哪一幅. Oke, para peneliti melakukan eksperimen yang menarik. Relawan diberi tugas yang sangat sederhana. Setiap orang akan melihat beberapa gambar berpasangan. Salah satu gambar di setiap kelompok itu berasal dari seniman abstrak yang terkenal. Dan yang lainnya adalah lukisan amatir, lukisan bayi, lalu gorila ataupun grafiti gambar gajah. Para relawan ini harus menilai gambar mana yang di setiap kelompok itu yang paling mereka sukai gitu. Oke. 其中1/3的画作作者没有签名，而其余的则标明了身份。令人头疼的是，一些签名被故意弄错了，志愿者无法确认作者到底是谁，所以有可能志愿者认为自己看到的是黑猩猩的随手涂鸦，实际则是著名抽象艺术家的大作。Oke, sepertiga dari gambar itu tidak ada tanda tangannya, sementara sisanya itu ada tanda tangannya, ada identitas, ada identitinya lah, gitu. Yang membuat pusing itu adalah ada beberapa tanda tangan yang sengaja disalahartiin, sehingga para relawan tidak dapat mengidentifikasi seniman itu siapa. Jadi, mungkin saja yang mereka lihat ini adalah grafiti gorila, yang sebenarnya itu adalah mahakarya dari seniman abstrak yang terkenal gitu. Oke. 也许有人认为，在这种情况下根本不可能分辨出来。然而，在每一次测试中，志愿者普遍更喜欢的作品都是由人类艺术家挥笔完成的。由此可见，志愿者能够从画作中
感知艺术家的用心，哪怕他们不能够解释原因。Oke, kita mungkin berpikir mustahil untuk dapat membedakannya dalam kasus ini. Namun, dalam setiap tes, para relawan umumnya lebih suka karya-karya yang dibuat oleh pelukis manusia. Hal ini menunjukkan bahwa para relawan dapat memahami maksud seniman dalam lukisan-lukisan tersebut, meskipun mereka tidak dapat menjelaskan alasannya. 另一个实验是这样，志愿者同时欣赏原作和画面元素被调整后的画作，包括静物画和抽象画。结果几乎每个人都更喜欢原作。研究者发现，当看到画上物体位置变化后，大脑中有关含义和解释的区域活跃性下降了，这表明我们的大脑注意到了原作的布局，并且可以感知其背后的用意，即使我们还没有清楚地感受到这个事实。至少目前可以这么说，没有证据表明黑猩猩或儿童可以这样做。Oke, artinya ada juga eksperimen yang mirip, di mana para relawan itu mengamati suatu lukisan asli dan lukisan dengan elemen gambar yang disesuaikan. Termasuk lukisan yang menggambarkan kehidupan asli dan lukisan abstrak. Oke, hasilnya hampir semua orang lebih suka lukisan asli gitu, yang gambarnya benda asli lah. Para peneliti menemukan bahwa ketika posisi objek dalam lukisan itu dirubah, aktivitas area otak yang berkaitan dengan interpretasi itu menurun. Hal ini menunjukkan bahwa otak kita itu memperhatikan tata letak lukisan asli dan dapat memahami maksud di baliknya. Meskipun kita tidak dapat merasakannya dengan jelas. Setidaknya untuk saat ini belum ada bukti bahwa gorila atau anak-anak dapat melakukan hal ini. Gitu. Oke. 我们的大脑究竟如何感知抽象艺术，是一个有趣的话题。每个人对抽象艺术可以有不同的解读，这既是挑战，也是自由。Oke. Bagaimana otak kita ini mempersepsikan seni abstrak adalah topik yang menarik. Setiap orang dapat memiliki interpretasi yang berbeda terhadap seni abstrak, yang merupakan suatu kayak pertentangan dan juga kebebasan gitu. Oke, jelas ya untuk Cohen ya. 在我们看这部分呢，第一，极其普泽，意思是非常多用于书面语，只能
就是双音节或多音节形容词。例如, oke, di sini maksudnya cici ini adalah kata keterangan yang berartikan sangat. Artinya sama dengan 非常. Dan juga ini cici ini adalah bahasa buku ya. Dan hanya bisa digunakan untuk memberi keterangan pada kata sifat yang memiliki dua suku kata atau lebih. Contoh, 在中国，餐桌上放一把刀是极其少见的现象。Oke, di China, meletakkan sebuah pisau di atas meja adalah fenomena yang sangat jarang dilihat, gitu. Oke, 第二，每天说太糟糕了，太讨厌了，真倒霉的人，遇到的困难也格外多，运气也显得极其糟糕。Oke, orang yang setiap hari bilang sangat buruk, sangat menjengkelkan, sangat sial gitu. Lalu juga kesulitan yang dihadapi juga sangat banyak. Lalu hoki pun juga kelihatannya sangat buruk hokinya gitu, nggak ada hoki. Oke, 第三，抽象派画家的作品中经常见到好像随便撒上颜料而定成的画作，在有人看来极其神秘，甚至丑陋。Oke, karya seni abstrak itu terlihatnya kayak pelukis abstrak ini menyipratkan cat warna secara acak dan melukis bentuk secara acak juga. Orang-orang melihat ini sangat misterius bahkan jelek. Oke, 现在我们看练习第一，这个项目是我们用了3年时间才谈下来的。Proyek ini kita diskusinya sampai untuk proyek ini kita kita telah menggunakan 3 tahun baru dapat mendiskusikannya sampai selesai. Benar-benar atau sangat tidak mudah. 第二，什么什么谁也不说话，教室里极其安静。Di dalam kelas sangat tenang, gak ada orang yang berbicara. 第三，你知道孔子吗？当然啦。他极其有名。他Kamu tahu Kongzi gak? Tentu saja, dia sangat terkenal. Oke, jelas ya untuk Cici ya, gampang ya. 第二，其余mati ya，其余代词表示剩下的另外的部分，例如 oke di sini ya， 其余 itu menunjukkan sisa dari suatu hal atau bagian lain dari suatu hal gitu. Contoh, 怎么只有你们2个人？其余的同学呢？ Kenapa hanya ada kalian berdua? Murid yang lain di mana? 第二，只有一个房间亮着灯，其余窗户都是黑的。Oke, hanya ada satu kamar yang lampunya nyala. Sisanya jendelanya itu gelap gitu. 第三，其中1/3的画作作者没有签名，而其余的则标明了身份。Oke. Di antaranya ada 1/3 karya seni yang nggak ada identitas pelukisnya. Dan sisanya itu ada identitasnya. Oke.
Jelas ya untuk ini ya. 现在我们看练习一，这些行李怎么拿？啊，我来提这两个箱子。那两个箱子，其余啊，其余你拿。Oke. Nah, koper-koper ini bagaimana cara bawanya? Saya angkat yang dua ini, sisanya kamu bawa. 第二，你看过哪些中国的传统体育表演？我只看过啊，是体育的，我还没见过。Oke. Kamu pernah lihat pertunjukan olahraga tradisional China yang mana aja gitu? Saya hanya pernah lihat barongsai ini ya. Ini barongsai. Yang lainnya saya nggak pernah lihat. Gitu. Oke, 第三，你们几个负责新产品的宣传，比喻做市场调研啊给予的人的。Oke. Beberapa dari kalian bertanggung jawab untuk mempromosikan barang baru. Sisanya yang lain melakukan riset pasar. Oke, jelas ya untuk ciyu ya, gampang ya. Oke. 第三，可见，可见连词常用格式为什么什么，由此可见什么什么，表示可以根据上文所说的情况做出判断。例如，oke, di sini maksudnya kecian ini adalah kata sambung dan struktur itu seperti ini. Bla bla bla, kecian bla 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 gitu. Dan ini mengindikasikan bahwa berdasarkan kondisi ini maka bisa diputuskan itu gitu ya. Di sini blank yang di awal kalimat ini adalah kondisinya sedang kayak gimana. Sedangkan yang setelah kecian ini adalah keputusan yang diambil atau kesimpulan yang diambil gitu. Contoh, 第一，他已经住院了好几天了，一直诊断不出是什么问题，可见情况不太好。Oke, dia sudah menginap di rumah sakit selama beberapa hari, tetapi nggak bisa didiagnosis ada masalah apa dia. Bisa dilihat kondisinya tidak begitu baik. 第二，汉语中有个成语叫自知之明，把自知称为明，可见自知是一种智慧。Oke. Di Mandarin ada peribahasa yaitu 自知之明。自知itu disebut dengan ming, maka bisa dilihat 自知 adalah suatu jenis pengetahuan gitu. Oke. 第三，由此可见，志愿者能够从画作中感知艺术家的用心，哪怕他们不能够解释原因。Oke, nah dari sini bisa dilihat para relawan bisa merasakan seni dengan menggunakan hatinya.
maksud dari itu maksudnya maksud dari pelukisnya apa gitu loh, dari hatinya dia bisa tahu gitu. Walaupun mereka juga nggak gitu bisa jelasin maks atau alasan dari lukisan itu apa gitu. Mereka tahu maknanya, cuman nggak bisa jelasin aja gitu. Oke, jelas ya. Tuh, ya. 我们看练习，第一，连这么简单的题你都不会练，你你不行。Bahkan pertanyaan gampang aja kamu juga nggak bisa. Bisa dilihat kamu nggak review-review ya. 第二，你觉得周末的活动他会参加吗？他连通知都没看，可见他不会参加。Menurut kamu kegiatan di akhir pekan dia bisa ikut gak? Dia bahkan pemberitahuannya aja juga nggak lihat. Bisa lihat dia nggak bisa ikut dong. 第三，什么什么，是啊，我也觉得他很孝敬父母。他每次回家都给父母带礼物。可见他很孝敬。Dia setiap kali pulang ke rumah selalu bawa hadiah untuk dikasih ke orang tua. Bisa lihat dia adalah orang yang sangat berbakti ke orang tua. Ya, saya juga merasa dia adalah orang yang sangat berbakti ke orang tua. Jelas ya. 看目前和现在的区别，他们的共同点是都是时间名词，只说话的这个时候常可换用。Oke, di sini maksudnya 目前sama 现在 keduanya itu adalah kata benda yang berartikan ya sekarang ini, saat ini. Contoh, 至少目前可以这么说 atau bisa juga 现在没有证据表明黑猩猩和儿童可以这样做。Oke, artinya sama aja ini bisa diganti-ganti ya mereka. Lalu untuk perbedaannya, 第一，目前一般这种只从之前到现在未知的某段时间，而现在可以这种指某个时间段，也可以指某个时间段，还哎时间点还可以强调与以前的对比。Di sini maksudnya 目前 ini lebih menekankan ke periode waktu sekarang. Sedangkan kalau 现在 ini bisa menekankan periode waktu sekarang, atau bisa juga titik waktu sekarang ini, atau juga bisa untuk menekankan perbandingan waktu dengan masa lalu. Contoh, 目前呀，到目前为止事情还没有变化。Oke, sampai masa sekarang kan, ya artinya kan. Makanya pakai 目前，然后我现在就去。Oke, 我现在就去 ya artinya sekarang ini saya pergi gitu. Di waktu sekarang ini, bukan masa ya, bukan periode ya. Jadi cuma kayak titik waktu doang. Oke. 第二，目前 OK，kita tuh 现在可以具体时间的应用 OK，目前不可以具体时间的应用 OK，di sini maksudnya 现在 bisa digunakan berbarengan dengan suatu kalimat yang menyatakan waktu. Sedangkan kalau 目前 itu nggak bisa ya. Contoh,
现在是北京时间上午10点钟。Lihat di sini, Beijing时间上午10点钟. Ini adalah kalimat yang menunjukkan waktu kan. Nah, makanya kita pakainya sencai. Oke, jelas ya untuk perbedaannya ya. 现在我们看练习。第一，我们很着急，你什么什么能过来一趟吗？ Oke, 我们用现在ya, karena dia lebih menekankan sekarang ini ya, titik waktu sekarang, oke? 第二，选择性失忆什么什么还无法治疗。Oke, kalau ini dua-duanya bisa. Oke, karena ini bisa bermaksudkan masa sekarang bisa atau juga titik waktu sekarang juga bisa. 第三，调查显示66.9%的女性对什么什么的工作不满意。OK， 答案是哪个都可以啊，哪个都可以。OK， 第四，什么什么的年轻人跟我们那时候真不一样。答案是现在呀。jelas ya untuk tensinya ya. Oke, 我们继续kita di sini fill in the blanks dengan kata-kata di atas. Oke, fu artinya gulungan, 规则 aturan, 活跃 aktif, 调整 artinya revisi, 业余 amatir, 证据 bukti. Oke, 第一，书房的墙上挂着一什么什么静物画。答案是福呀。对。第二，因为销售情况不太好，我们正准备什么什么产品价格是调整revisi。第三，这块布上只有一些不什么什么的色块，我看不出来，或者是什么这是什么？对可能是规则呀，tidak beraturan。第四，我们只是一支什么什么的乐队，不够专业水平。可能是英语 mater OK。第五，每次晚会他都是主持人，要靠他来什么什么气氛。答案是cair suasana。第六，如果没有可靠的什么什么，你就不能这么说。OK， 答案肯定是证据啊，nggak ada bukti yang reliable。OK， 我们继续di sini kita pilih A atau B。第一，那个人长得什么什么高。OK， 答案是非常呀。第二，这次展出的一什么什么服装是油漆什么什么系服组成的。Oke, untuk di sini dua-duanya bisa dipakai ya, cuman yang dipakai duluan itu yang cu, jadi pakainya di sini. Lalu untuk tau, jadi pakainya yang di sini. Oke. 第三，可能出门时我们什么什么把钥匙放在门口的桌子上了。对，答案是随手呀。对，第四，我认为你们其实忽略了一个十分重要的事实。对，
继续di sini kita pilih A, B, C atau D untuk ditaruh kata-kata ini ya. 第一，我对这个人欣赏，我认为他很有才华。这 B 啊。第二，这是我新的作品，请你过目啊，是自己的desain produk terbaru。第三，我只认识这两个字，都不认识。OK， jelas。D juga jawabannya ya。OK，最后熬夜，我今天也得把这个计划做完。OK，反正是 A。OK，哪怕熬夜，kalau begadang。OK，那今天我们的课结束了，感谢你们的关注，希望大家会更加努力学习中文。再见。